Membru Korpu Isar Bandeira Nasionál husi estudante UNTL sente orgullu hetan fiar lori bandeira nasionál Timor-Leste ba komemorasaun loron independénsia ba dala 47. Nívia Maria da Silva de Sá, estudante husi UNTL, Fakuldade Siénsia da Saúde, nu'udar membru Korpu Isar da Bandeira ba serimónia isar da bandeira loron proklamasaun independénsia ba dala 47 nivel nasionál iha Manatuto Vila, segunda-feira semana ne'e. Hafoin serimónia hatún bandeira ba jornalista Televizaun Timor Post, sente kontente eleitu hodi lori bandeira Timor-Leste ba komemorasaun loron independénsia ba dala 47. Sin, durante ha'u treinamentu ida-ne'e, ha'u sente katak ha'u orgullu tebes, tanba la fasil ema hotu bele iha ha'u-nia fatin, i ha'u orgullu nu'udar timoroan, ha'u bele lori bandeira ba entrega, i ha'u sente kontente tebes, tanba bele hatudu ba mundu katak ami timoroan mós bele. I ha'u agradese ba ha'u-nia família, no komisaun sira tomak, no instrutór sira ne'ebé mak durante ne'e akompaña ami, no hanorin ona ami, no agora ami susesu. Nia mós husu ba timoroan sira atu hamutuk hodi harii patriotizmu, no hamutuk hodi dezenvolve rai doben Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Marciana Amaral, Televizaun Post.